dadê. Ya ji te re ez nayê wane. Erê bi Xwedê dadê ez dihême der deyka xwe, xwe eke ez ser zikî hatîme. Şev bît, roj bît, befir bît, baran bît, Xwedê ez terka deyka xwe nakem. Bes dadê piştî te ez hêlayim. Kurê te yê ma destê te ebda da. Mastirîn armanca wa, mastirîn xweziya wa ew e kurê te ji nav bibe. Nizanin ez kurê deykekê me, mirova Xwedê bû. Xwe piştî mirina wê jî her duayê tu yê dimayîn û tesîra xwe ya heyî. Way ez gorî wê axê bim dadê ewa ser sîngê te. Şila dê ku dil biheştê bînî dadê ez gorî ez xwe. Înşallah Xwedê ji xireka razî bît, Xwedê xireka ef bike. Ew dinya deyk tê de nebît, Xwedê ew dinya geleka nexweş e. Xwedê.